¿Qué tal amigos? Estoy haciendo este video nuevamente. Este es un 2009 Mini Cooper. Este auto viene de subasta, de la subasta. Lo que estaba saliendo era que traía múltiples misfires, varios cilindros estaban fallando. No hay otra cosa que encontré, es que habían soltado este sensor, va desde el turbo, y cambié los ignition coils pensando que estaban dañados. Me salió nada más uno después de que usé mi escáner para resetear el sistema. Y me salía que había cilindro número 2, ignition coil. Chequé la compresión, está muy bien. Lo que encontré es que el coil, esto fue lo que tiene, cables cortados. Lo que la gente hace con tal de quererse ganar algún carro a la hora de apostarlo, pues para que tengan cuidado y así ustedes sepan si el auto estaba bien corriendo antes de comprarlo, y después sale así. Esta es una de las razones. Ya encontré el problema y vamos a solucionarlo. Muchas gracias.